kapawon gambar asa mulanya Islam bakal bang Burhanuddin nama baonyo namo tampe nyoyo diulaan satyo tahun kurang basapa pasiarah lah namonyo kemakam Burhanuddin nan elok samo dijago sehat badan lahir batin sungai garing yang hidangnya tasabui batama ini ale anak ranggasan nami nanti borang sungai limau orang sungai limau walaupun sadar itu yo ilmu dunia untuk akhirat usah hubungan marilah kita bersama balik ke surau balik ke surau mati-mati nyumbalik malintang di sinan jalan Basimbang Ridho Basimbang jalan kapal jalan Barukan jalan kapal